decór mazé yá ARSA aligín asé dé, tará yá musolman eçé, añára Ruáingga musolman eçé tái faijjé dé asé dé ín uddúa. Noóile sáf gorí hótom gorí felaitó. Tará ene añárar loi larái gorédde, ARSA loi larái gorédde, taráttu raite dine gúm nái. Mogóttu, Mog bagittú raite dine gúm nái, kiyá intu ARSA aiyér falla, intu aligín aiyér falla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onorár muúntu kissú házir óiyi, Allaye házir goráiye, kissú hotá tará hoiyúm bóliyoré, añáttu hotá hoi nofaridde, mas 2 mac, 2.5 mac óiye. Toi onoráre ki hoitó, hoitó saidde ehón decór hókdar hísabe, decór hók añáráttu nagá añára, decór furani hísabe añáráttu kissú hotá hoói zaborer, ar decór zattú niki decór furani nolager, dec nolager, tará honó gurúma nomaté, tarátte dec nadi, tará zade ar donor etek gorí gorí aiyér. Toi tará hoitó saidde ehón kissú foóila bicí furan hotá kissú monot, onoráre monot gorí diya forer. Ki buli hoóidde, ehón Nurul Salam tará, Daktor Yunus tará, Turkiyettu 55 miliyon uggúa thiañ faitó. 55 miliyon uggúa thiañ faitó de, Malaysiattu kissú thiañ faitó. Malaysiattu 20 miliyon falla ken, ínolla lager, yián gom gorí monot nái, ibá hás gorí monot asé. Toi híba zedin ARSA aligín zedin Arkanor mazé uiththé, hédin todi taráttu híba bon ói giyé goi. Híba taráttu zetó mane bon ói giyé goi, hédin todi tará karkéte cúru. Hédin todi tará karkéte cúru óiye dé, kiyá bóli hoilé tará híba thiañ lon nofar. Turkiye yar agottú ki hoiyé, tuáñra zodi decór hók lodde óile, tuáñra zodi itar loi zodi, mane Miya Añgol loi zodi, tuáñra zodi, tuáñra larái gorédde óile, tuáñrare añí diyum né, hoité hoité, aijja gorí, hailla gorí, kintu tumoré kintu farairé thús thá, duwá uggúa foçá, emen goitté goitté, e ARSA aligín uçí giyé goi. ARSA aligín uiththé, taráttu fet zetó bon ói giyé goi, yar loti tará karkét gorédde. Yar loti karkét gorédde, ya dase mani, ze tará kumisol inga loiyóre, dase mani, thúingi inga loiyóre. Ze tará yar agottú, yiántu hodinor agottú ziyán statement tuillé. Statement ziyán tuillé, yiánor mazé kula hali beggúnore hóraf manúic banai félaiye de. Hóraf manúic banai félaiye de kiyá, te óilde zate añára Ruáingar bútore no, Ruáingar bec no, Ruáingar bec ziín asé iín hámaká zate decór hókolla dhaki matibó. Kiyá? Decór furani asé de tala, tará zate decór furani, tará zate hókor no, tará zate kiyá? Ruáingar zonom no tará. Nagi haça decó no, Ruáingar zonom no tará. Kiyá hoóidde? Hítara Mogor party. Mogor party tala Mogor fuare toiya de. Zeduggún manúic maijjé, zeduggún manúic maijjé, tará bana mara faiyé de. Tará honódin statement tuillé de asé né? Bangladecót marer, Arkanot marer, Mondu hédin enguri mailló de, Nurul Salima, Daktor Yunus, baade Thuiningga, ite de Maroyar party, itarar ai pale ore zade nukliya de Kukulingali, tará de Maroyar party. Itara de leader, bodda leader ókkol, itar beci furan leader ókkol. Decór alfai tanara ek hoire manúic dola gorí, hiya kudu manúic furai félaiye. Te engori gorí ore tará aijjó foijjonto eddúr roiyé de, ARSA loi, aligín loi, Islami Mahal loi, baade zade, giya zade, giya, iyarul, beggín meyai, tiyai hodin kessú no ne. Ó baadi ókkol bái, ene ókkol zedin, Amir sábe zedin, eçé uttu itara falana tara marer. ARSA party itara eçé uttu mare, añára eçé uttu mari de, zedin hoó, hédin añára biccác goijjum de. Nuna faní loi, motura faní loi no miya. Jun Julai mazé gudam mazé mas saite gile, Jun Julai mazé gudam mazé mas saite gile, baade tarfore tole nuna, uore motura. Buijjó né? Honódin nuna faní loi, motura faní loi no miya, yián kiyá raikkó? Ó bái, yián kiyá raikkó? Zedukkún social media mazé asó, beggúnore hoóidde. Toi record ekká onora kessú lamba óileyo fúniba, baiththá óileyo fúniba, onorare kessú hotá monot gorí didde. Toi yad asé, yá hoitó saidde ki hobar no bái yián? Zedukkún murubbi ókkol asó, zedukkún social media mazé asó bái yián, beggúnor hotá hoitó saidde ki buli hoóidde yá? Yá Nizam maijjé, Abdur Rocid Nizam maijjé, Abdur Rocidor bodol ekzon faraiyé wala Monduttú. Ek dofa furai félaiye, hodún furai félai baade ar dofa furai félla. Yá Bangladecót aiccé, Dil Mahmud buli hoór. Íba ki Daktor Dil Mahmud né ki Dil Mahmud? Íba aiccé de Abdur Rocidor zagar mazé. Abdur Rocidor zagar mazé aiccé de, buijjó né? Toi hétalla hoitó saidde, beggúne Thuiningge, Thuiningge, Thuiningge añáráre kessú no goré, Thuiningge añáráre hótom goríbo de. Thuiningge óile banaiya gula, Nurul Salamor banaiya gula, Thuiningge añáráre hótom goríbo de. Ar tin din mazé honó uiththé de nái, ar cíci mazé gile giyé de, ICC kúror mazé giyíl de yían añára dekkí, neçor mazé deháiye. Argentina mazé no zaite. Argentina zaiyóre añárálla bóli no mate. Buijjó né? Híte zate kiyá, hítara añára lou bese hádde manúic. Zedukkún lidar ókkol ar hín beggín añára Ruáingar fodaci no hítara. Ruáingar fodaci no. Ruáingar fodaci óite óile zedukkún junusat goijjé, zedukkún mari félaiye. Añçá maijjé de nizor beçare nizor bade cékka na de mari, mari félaiyóre beçare hon zulum goijjé. Hín tará hín sogó dekké de no né. Engori bise bise mari de hín tará sogó dekké de no né. Honódin engori manúic marer hoiyóre tará, engori Ruáinga mari féler hoiyóre tará statement honikka tulé de asé né? Aijjó foijjonto 8 bosór ban tulé de asé né? Há? 8 bosór ban ekkán statement tará tulí no fare. Kiyá? Híte ododde Thungi, Mackor Thungi, Nusalimar banai gula, yar Nusalimar loiyóre, ya date, ya así bulor, bekar dine así bulor. Te tabor date yián to hono hoi no fari, ede meeting boicce de yián hoi fari, kintu ede tará uggwá meeting boicce. Buijjó né? Ede Nurusalime aicce, bade date mani leda ya aicce hodde funir. Toi tará hono añárar la hono faida no gore, tará añárar lidar no. Ziba decor bútore marer, decor bútore fight gorer, iba añárar razayo, lidaro, mariyar fatiyo. Ei agalla, buijjó né? Hétalla hoito zaidde, añárattu zedukkún, añárattu decor hók to óiya asó, decor furani asé de manúic asó, zedukkún ar, ARSA aligín support goródde asó, beggúnor hoidde, añárattu honó lidar nái. Allah bade añárattu ziba fight gore, ziba marer, eggúa asé de lidar, añárattu Allah honó lidar nái. Tuáñrar hoidde báiyain, yián mani loiyó. Itará yamot uggúa noiya, tará uggúa fati banaibo bóle. Noiya fati uggúa banaibo bóle tará, hon tará, Nurusalima tará, ar uggúa noiya fati banaibo bóle. Uore Turkiyar mazé uggúa fonná goitte gele ki nam? Híte dade hítarar foicá di de forai duwa. Ar usuye foicá di de forai de. Hétalla hítarar híkka hoó duwa. Buijjó né, báiyain? Hétalla hoito zaidde ehón eçé hásar huzu din asé. Tuáñrare age loti hoilam yar age. Zin hásar huzu din asé. Hín Amir sábor fuañre buro giyé, buro giyé goi. Zin hásar huzu asé hín Amir sábor fuañre. Buijjó né báiyain? Hín dahaitar huzu. Hín dahaitar huzu ódode añára uggúa fati banim bóle ódode Mogor fuañre biri, ARSAre mari féla tarár karket yián. Tarár karket óile yián ar kessú no. Buijjó né báiyain? Hétalla hoito zaidde honódin, añára zodi eçé bútore zodi añára 7 bosór, ya 7 bosór, 8 bosór ói giyé, 8 bosór farai zargói. ARSA aligín uçíyore maramari ódde kiyá, uggúa zodi maramari noóile, ezone ezon no maille honó ekkán bisar no. Ibá añárattu ibá beci cúndor za maramari óiye honnúa. ARSA uçér nan uçí Borma zibá maze beci cúndor za maramari óiye. Ibá maramari óite óile no óite óile, añára Ruáingar namo no tákito, ar mani eçer Ruáinga hoóre uggúa, añárar uggúa giya duan, só duan no rakíto. Sá gori hótom gori felaito. Decor maze ya ARSA aligín asé de, tará ya musolman eçe, añára Ruáinga musolman eçe tái faijje de asé de inor dua. Noóile sá gori hótom gori felaito. Tará ene añárar loi lorai gorédde, ARSA loi lorai gorédde, taráttu raite dine gúm nai. Mogottu, Mog bagittú raite dine gúm nai kiyá, intu ARSA aiyér bálla, intu aligín aiyér bálla, intu añárar maite aiyér bálla, taráttu dino ma gúm no de tará, raita gúm no za. Mog bagi raita gúm no za. Buijjó né báiyain? Zodi añára zodi ettafak, eçé bútore ettafak, ettahad ói faitam bóli, raita mol gala faitam, dino ma bol gala faitam, Arkanor maze. Buijjó né báiyain? Toi ya itará beci duru point guraiyóre no fari, ya añára uggúa uyum fati yián ódde kiyá, age zedukkún fati uththíl Arkanor maze. Arkanor maze zedukkún uththíl, hédukkún beggín ódde komore kom hótom gori faijje. Kiyá, ARSAre komore kom hótom gori no fare. ARSA aligínore komore kom hótom gori no fare de kiyá, Allar modot asé de tolla. Allar hókum nobi ka, Allar hókum nobi torika maze asé de, Allar modot asé de, yián ala no fare de, gile motor zalama bazi zagói. ARSAr saréta guttu tin motori zala asé. Gile motor, zodi ARSAr muhálif gori gile motor zalama bazi zagói. Allar hókume baza fele de, Allaye baza de yián. Hotá buzí faijjó né? Allattú monca óiye de ettókkal baade, incáallah, ítara zeto fati uçí uçók goi, incáallah, añára así así, Allaye añárar háre hár goríbo, incáallah. Allar modot loiyóre, incáallah, Allaye añárare, incáallah, Allaye añárare Arkan azad goráibo, dura sóore. Buijjó né? Arekkán hotá hoó zar, onora beggúnore zeddún social media maze murubbi ókkol asó, beggúnore hotá hoó zar de ki bóle hoilé, ehón Mog bagi aró beci golat asé, 12 bosór za boyan, 3 din 3 din diyóre golat de, golat. Tará goli farer kiyá? Tarár fisali ódode Cina loi, India loi asé. Mog bagir fisali Sina loi, India loi dode borabor asé. Buijjó né báiyain? Tará noóile añára engori larái gorí de, eçé bútore engori mar hái de, dún zoto tará odode golat ke asé. Taráttu dhoóñr fisáli bái asé. Añáráttu fisáli bái Allah, Allar rahámot. Añáráttu añárar fisáli Allah. Buijjó né? Toi étalla hoité zodi añára ettefak ettehad táitam óile, toi decór dhakor dec añárar óito de. Añára zodi ettefak ettehadot táitam, honokkán dec añárar fúañre birito, añárar bái bonito. Añárar fisáli ehón Allah asé de ar kiyé nái, Allah bade ar kiyé nái, incállah. Allaye sailé añáráre, incállah, añárar Arkan añára loiyum, loiyum, añára noóile hók loiyum, noóile añárar Arkan loiyum, incállah, Allah luwa báile, Allar modot loiyóre. Allah sailé fare de honikka no fare, baadi ókkol, báiyain ókkol, buijjó né? Allar modot loi gorí de, zedukkún ARSA sabit gorór, iín beggúnore hotá hoité sai de ki bolo de, añára to honó lidar nái. Ar honó lidar nái, añára to lidar óile íba, raza óile íba, marer fathi óile íba. Buijjó né? Añára decór bútore zibá asé íba. Añára théngor tolor meçi zibá loi, ma boinor hók bodola loi zibá loibo, híba asé de. Raza óile íba, hók loi óile íba, añárar zade lidar óile íba. Añára to ar honó lidar nái. Añárar zodi lidar hín zodi tákito, hín zodi añárar Ruáingar lidar óito, hítara hámaká statement honokkán tulito. Yá Argentina kuçor mazé Argentinar bisar Argentina gorí félaiye, hítarar gán hítara hoi félaiye, baade ite hoóde maikor Tuñin hoóde ki, Tuñin gai hoóde ki, hoóde yá añár zoriya óiye de, tar zoriya ki óiye de, te hótom gorí félai añárar duñrot de, no fare de. Zeto ma no fare, hoóde aññí goijjí de. Buijjó né? Hétalla hoitó saidde, Allah razi óile kessú gorí no faribo, incállah. Beggín mani Allar uore ekin rakíba. Hétalla hoitó saidde báiyain, hotá beci lamba ói zargói. Onora beggúne buzí faijjó bóli acá gorí, zedukkún social mediat añár hotágún zedukkún maincé fúniba, hédun beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aññí hoiyí de eçé golot óile tóile maf gorí diyo. Hotá aró beci asé báiyain. Toi e hotá ehón rekod lamba óile maincé fúnito no za, onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.